Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Есыҽны адунеи аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аполитикатә еибарххарақәа инадыркны, аартра ҿыцқәа рҟынӡа. Есыҽны иҭыҵуеит ажәабжьқәа, аха ҳара ҳдырраҭара мчыбжьык ахь знык амҽышала ицоит. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа, ҳкорреспондентцәа иаздырхиоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Ҳаамҭазтәи афырхацәа. Рашәарамза 3-тәи амҽышазы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит амедицина аусзуҩцәа, амчыбжь анҵамҭа ҷыда. Бжьымш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Апандемиа иаҳнарҵази уи иалаҳгази, иара убас ҳаамҭазы аԥсуа медицина аҭагылазаашьа ртәы агәабзиарахьчара аминистр иҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Уажәы амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳгәалаҳаршәоит икьаҿу ахҳәааҿы. Рашәарамза 13 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит абылтәы ахәԥса аҭагылазаашьа азҵаара иазкны. Аслан Бжьаниа иҳәеит абылтәы аҭира ахәԥса ашьҭыҵра зыхҟьо амзызқәа рышьақәыргылара шаҭаху. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз агәаҭара-хылаԥшратә министррақәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи ирыдиҵеит абылтәы ахәԥсазы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара еиларго-еиларымго аилкаара. Убасгьы аиҳабыра реилазаара аекономикатә блок рнапы ианиҵеит Урыстәыла аиҳабыра рҿы аицәажәарақәа мҩаԥыргарц ҳтәылахь иаарго абылтәы ахә агырхаразы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылауаҩ Џьансыхә Адлеиба абылтәы ахәԥса ашьҭыхра инамаданы афатә мап ацәикит, ақәшаҳаҭымхаратә акциа ахацыркын Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы рашәарамза 12 рзы. Иара атәыла анапхгара рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылоит шықәсык аԥхьа иҟаз ахәқәа рахь игьежьырц. Адырҩаҽны абылтәы ҭирҭатә наплакқәа рхадацәа Џьансыхә Адлеиба аекономика аминистрра ашҟа ааԥхьара ирҭеит, урҭ ахәԥсақәа рышьақәыргылара зыхҟьо анырра азҭо атәы изеиҭарҳәарц. Аиԥылара алахәылацәа иарҳәеит уи шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа зегьы идырбарц ишазыхиоу. Рашәарамза 14 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа еизамҭанытәыз аизара ду. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аделегациа азыӡырҩит ҩышықәса ирылагӡаны аиҿкаара имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы. Иалацәажәеит ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Рашәарамза 16 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә еимадара амаҵзуреи рхаҭарнакцәеи азиндырыҩцәеи. Аиԥылараҿы амҩақәа рҟны авидеорбагақәа рықәыргылара иалацәажәеит, иара убас ирзааҭгылеит авидеохылаԥшратә система ашьақәыргыларазы аматериал-техникатәи, аиҿкааратәи, азинтәи зҵаарақәа. Амчыбжь ахҭыс хадақәа иреиуоуп рашәарамза 16 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Жәлар Реизара ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭа. Уи аҟны Ахада дазааҭгылеит атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, иара убасгьы адәныҟатәи аполитикатә хырхарҭа хадақәа. Убри аан иҳәеит аҿкы чымазара иахҟьаны анашьҭымҭа ианамҭаз ишыҟаҵамыз. Иазгәеиҭеит акоронавирус чымазара аԥырҟәҟәаара атәыла анапхгареи аиҳабыреи рҿаԥхьа ҳасабтә хаданы ишықәгылаз. Атәыла ахада иҳәеит ареспублика аекономикатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы аус шрыдуло хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программақәа. Афымцанхамҩа аҭагылазаашьа, аԥхьаӡагатә мыругақәа, алашара ахәԥса ашьҭыхра дазааҭгылеит. Иазгәеиҭеит ауааԥсыра газла реиқәыршәара асхема хада аус адулара шцо, аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара, амшын баӷәазақәа русура аиӷьтәра, Аԥсни Урыстәыла рҳәынҭқарратә ҳәаа Аԥсоупи аушьҭратә ҭыԥ аусура арԥсыҽра уҳәа дыззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуан. Рашәарамза 17 рзы имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Уи далахәын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Адепутатцәа 2022 шықәсазтәи ақалақь биуџьет аԥсахрақәа ралагалара азҵаара иахәаԥшуан. Беслан Ешба иҳәеит иҳаҩсыз ашықәсазы аекономикатә дҵақәа инарыцҵаны ишынагӡаз, сынтәа акәзар, иахьанӡа 117 процент рыла инагӡоуп. Убарҭ зегь ҳасаб рзуны, 2022 шықәсазтәи абиуџьет ахашәала аганахьала миллиардки 196 миллиони 430 нызқь мааҭи рҟынӡа ишьҭыхуп. Ахарџь акәзар, иартәоит миллиардки 460 миллиони 854 нызқь мааҭ. Ақалақьтә еизара адепутатцәа ари ажәа алагала иақәшаҳаҭханы ақәҵара рыдыркылеит. Рашәарамза 3-тәи амҽышазы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит амедицина аусзуҩцәа зегьы. Ҵыԥх уажәааны акоронавирус аларҵәара аман, аха уажәазы ихьаҵит. Уи аҿагыларазы аџьабаа ду рбеит агәабзиарахьчара аусзуҩцәа зегьы. Амчыбжь аҩныҵҟа хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан уи арыцхә аҳаҭыр азы, иалкаан иреиӷьу амедикцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа амедицинатә еилазаара рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Шәара шәзанааҭ аҳаҭыр ду, ауаҩра зцу занааҭуп. Гәык-ԥсык ала зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәџьабаазы, хамеигӡарада имҩаԥыжәго шәусуразы, ишәыду ауалԥшьа еилкааны шәахьазнеиуазы. Аҿкы чымазара ҳаҿагыланы имҩаԥаҳгоз ақәԥараҿы аԥхьа шәгылан. Иахьа шәнапы злаку аус аҟны ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Ҳара иҳашәҭо агәабзиара шәаргьы ишәагымзааит, аҳәоит адныҳәалараҿы. Иара убас аҳақьымцәа дрыдныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Шәнапы иануп аԥсҭазаараҿы зегьы иреиҳау, зегь раасҭа ихадароу агәабзиара. Шәнапы злаку аус агьыхьанҭоуп, иагьыуадаҩуп. Есыҽны аԥсҭазаара аиқәырхара шәаназықәԥо, шәара шәзықәныҟәо ауаҩ иахь ишәымоу абзиабара, иҿаԥхьа ишәыду аҭакԥхықәра ауп. Абри амш аҽны ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәеи аихьӡарақәеи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ԥсшьарада, ԥсеивгарада, абас ишьақәгылоуп амедикцәа русура. Урҭ аҭакԥхықәра рыдуп ҳаԥсҭазаареи ҳгәабзиареи рзы. Дыҟамзар ҟалап аӡәгьы знык иадымхаргьы аҳақьымцәа ирмыдҵаалац. Аха убри аан урҭ рҟазареи рдыррақәеи ахәшьара анаҳҭо, ҳгәабзиара ашәарҭара ианҭагыло, ацхыраара анаҳҭаху азоуп. Ари азанааҭ еиднакылоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу аспециалистцәа. Аӡәы ахәшәқәа рыла ауаа ихәышәтәуеит, егьи инапқәа рыла, даҽаӡәы изынхоит ажәа. Иҟоуп уи зегь реиҳа инхадароугьы. Здыррақәеи зҟазареи рыла ауаа ршьапы иқәзыргыло ирызкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа ҷыда. Ажәабжь иацылҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аԥсны ахы аҵыхәа араионтә хәышәтәырҭақәа зегьы рҟны коронавирустә ҿкы иаҿагыланы ақәԥаразы рхы иамеигӡеит амедицина знапы алакыз зегьы. Ҳтәыла зицәгьаз ари аамҭа зыԥсҭазаарак аиқәырхаразы иқәԥон аҳақьымцәа, урҭ иарӷьажәҩан ирывагылаз амедеиҳәшьцәа, асанитарцәа. Иуҳәар ауеит, ари аамҭа иалагӡаны аҽаԥсахит зегьы ҳәа, аԥсҭазаара шахеит апандемиа аамҭази уи ашьҭахьи ҳәа. Аԥсны аковидтә хәышәтәырҭақәа анаартха раԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳҭыхратә гәыԥқәа азона ҟаԥшь иҩналаны уаҟа аҭагылазаашьа ҭырҵаауан. Аиашаз, ицәгьазар ҟалап ублала иумбакәа амедицинатә усзуҩцәа русура ахә ашьара. Уахгьы-ҽынгьы зыԥсҭазаара еиқәдырхоз ачымазаҩцәа роуп издыруа азона ҟаԥшь аҩныҵҟа иҟаз аҭагылазаашьа, аха иахьа ари ачымазара бааԥс зхызгаз ирцәыуадаҩуп уи алацәажәара. Агәалашәарагьы сҭахӡам, убри аҩыза схызгеит, ус са сеиԥш уаҟа ирацәаҩын изхызгаз. Аиаша шәасҳәап, аԥхьа убри иангәарла азы, абри агәра зымгоз рхыԥхьаӡара аҟны иҟаз саргьы среиуан. Уара иухугаанӡа изакәу уи аҳәара даара ицәгьоуп. Ҭаацәаныла аҩны зегьы иҳахьит, смоҭа аиҳабы дыстудентын, Калининградынтәи даан даҟан, убри ацәгьеида. Сакәшан ашьыжь шаанӡа сыҷкәыны, иаргьы дычмазаҩын, аха скорый ангьы сышзымтәоз ангәарҭа, скорыйгь ҳаԥхьеит, аха симан Гәдоуҭа днеит, Гәдоуҭа амашьына сышҭыргаз сгәалашәоит, даҳԥылеит ҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Оҭырба Ангелина. Насгьы убысҟаны бригадала ирымамзи аҷаԥшьара, аҩбатәи больница аҟынтәи иҟан абригада аҳақьымцәагьы амедперсоналгьы. Акызаҵәык исгәалашәо, аҳақьым дсазҵаауан, Џьынџьал-ԥҳа лакәын иҟаз, Мактина, шәыхьӡ, шәыжәла ҳәа нас иахьхадырҭәаауаз убри ак сгәалашәоит, уаҳа акагь сгәалашәаӡом. Акоронавирустә ҿкы иацыз ашәара ачымазаҩцәа ргәы канажьуан, азона ҟаԥшь аҩныҵҟа ирзааигәаз ауаа рыҟамзаара рындырԥшуамызт амедеиҳәшьцәа. Нас красная зона ҳәа иахьашьҭоу ареанимациа аҟны заҟа сааҭгьы цасиз сыздырам, абас сызлак анаасыртыз, ахалаҭ шкәакәа збоит, абра лаԥхьа иануп анбан Г. Егьа сылагьы аасыртит салаган, аха ианамуӡа ус лҳәоит, шәымшәан, Валина Константиновна, сара шәыздыруеит, лҳәеит, сара Гәыранда соуп, Арышба, ҳара ҳбольницахь шәнеиуеит, анализқәа убраҟа иашәҭоит, егьиуеит, лҳәан, абырҭқәа еилыскааратәы сыҟан. Арҭ ишеибыҭоу, иршәу аформа мацара уахәаԥшыр, ирхыргаз сентиабр ицәыббрамза убри аҩыза шор ыҟан. Аԥхӡы рылхәаҭа ицоит, са смена ус иузыԥшааӡом, абас Гәыранда нацәкьысла иԥшааны, ами абабаҷка шыҟалҵаз излаҟабҵеи ҳәа, нас ԥыҭрак ашьҭахь слазҵаат, иҟасҵеит, лҳәеит. Мчыбжьык ареанимациа аҟны убырҭ аӡӷабцәа ирхыргаз, уи ҳәашьа амаӡам. Еилых рымамкәа ачымазаҩцәа зегь гәцаракны, ирылшозгьы ирылымшозгьы зегь ҟарҵон амедперсонал, лҳәоит Валина Ҩарданԥҳа. Ҩымш цәгьалаҵәҟьа сыҟан, схы сзымдыруа, ахымш раан иаҳа хәыҷык сылақәа анаасырт, сывара аҟны ишьҭаз абырг ԥҳәыс Очамчыратәын. ИВЛ ҳәа изышьҭоу убри лҿакын, аха абри Гәыранда захьӡугьы, нас лара аҭамзаара шьҭасҵоит, лара лҩыза убри абольница аҟынтәи Шьанаа ԥҳауп, лыжәла сгәалашәоит, лыхьӡ сгәалашәаӡом. Абри ус нап лыдыркылон, лара Очамчыратәын, доурысын, лыҷкәын Москва даҟан, лыԥҳа Белоруссиа дыҟан, аха абас ҭелла еимадан есымша. Минуҭқәак ирылагӡаны иузымҳәо ҭоурыхуп амедицина аусзуҩцәа ирхыргаз аџьабаа атәы. Аибашьра адәаҿы зашьцәа еиқәзырхоз аҭыԥҳацәа гәымшәақәа сгәаладыршәеит, лҳәеит Валина Константин-иԥҳа. Усҟан араҟагьы аадмырӡацызт абольница, зегьы Гәдоуҭаҟа инарго ианалага, ҳара ҳаиаргеит егьи ԥшьеихагылак иҟоу абольницахьы. Уаҟагьы аҳақьымцәа бзиақәа ҳрықәшәеит, Гәдоуҭа аус зуаз амедеҳәшьцәа зегьы уа иҟан, Ҟаитан, абырсынтәи Аҟәантәи аҳақьым, лара уа Гәдоуҭа аус зуа аҳақьым Цыргәышԥҳа, аӡә дысхашҭыр ҳәа сшәоит, аҭамзаара шьҭасҵоит. Даара ачымазцәа зегь ҟазшьак-ҟазшьак ҳаманы, уара иуҳәада, абни дара ирҳәо удумкыло аҟынӡа убыс иҟан зегьы. Ачҳара ӷәӷәа аадырԥшит, сара иџьасшьон абарҭ иаадырԥшуаз ачҳара, насгьы асанитарцәа маҷын. Асанитаркацәа русгьы дара иҟарҵон, амедеҳәшьа лусгьы дара иҟарҵон, аума рхыргеит урҭ, 5 минуҭк, 10 минуҭк рыла иузҳәаӡом, урҭ иҟарҵаз зегьы утәаны ашәҟәы ҭужьыр ауеит. Ирацәаҩуп акоронавирустә ҿкы чымазара ахьааи агәырҩеи ззыннажьыз. Аԥсуа телехәаԥшра архив иазынхаз анҵамҭақәа даҽазныкгьы уи дырҵабыргуеит. Аха аамҭа иаҳнарбеит, ари аҭагылазаашьа бааԥс аҟны зегьы еидгыланы русура ишалнаршаз аҿкы чымазара аиааира. Я не могла ходить, задыхалась, температура высокая. Ну что здесь делают эти врачи, эти санитарки, медсёстры, это надо видеть, девочки. Отношение к нам — это прелесть. Спасибо вам за всё. Помогли мне сразу. Сделали и капельницы, и уколы, то, что надо. Слава Богу, они меня подняли. Я им очень благодарна всем. Мне 66 лет, я не видела нигде таких врачей. Я уже не умру. Благодаря вот этому Анрику, вот этому всех этих медсёстр, которые как мама вот здесь каждую минуту днём и ночью стоят. Дай Бог им здоровья, очень внимательные, вежливые. Я вообще куда? Я говорю, я в рай попала, я очень тяжёлая пришла. Я очень благодарна врачам, которые здесь находятся. Это золотые люди. Как они обслуживают нас. Они ходят в день по три, по четыре, по пять раз. И целая делегация. Не просто один кто-то заглядывает. Всё обследовали. Меня поставили на ноги. Я уже здорова. Спасибо огромное. Ну, всё возможно, невозможно, меня вернули с того света. Святые люди, я благодарна вам. Вы меня спасли. Благодарю вас бесконечно. Аҳақьым, дарбанзаалак амедицинатә усзуҩ изихадоу акәны иҟоуп иара ичымазаҩ иҟынтәи ажәа ҟәандақәа аниаҳауа. Зхы иамыхәо ачымазаҩцәа реиқәырхара, аԥсреи абзареи ирыбжьагылоу ауаа аԥсҭазаарахь рырхынҳәра, абас иҟоуп аҳақьымцәа русура. Егьа иааԥсазаргьы, рыҩныҟа ианаамҭаз изымцазаргьы, ирбаз аџьабаа алҵшәа анаиуа, уи иоуп зегьы ирыцку. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит аҳақьымцәа зегьы, Гәдоуҭа, нас урҭ уаҟа араион цыԥхьаӡаны иҟан, Тҟәарчалынтәи иҟан, Галынтәи иҟан, Очамчырантәи иҟан, Гагрантәи иҟан, Лымкаала Арчель Анжела Алексеи-иԥҳа, уи уахынлагьы ҽынлагьы, иара убасгьы Оҭырба Ангелина уахгьы-ҽынгьы убраҟа дыҟан, амедеҳәшьацәа, сара, нас сара сысмена иақәшәақәаз, еиҳа иалкааны убри Гәыранда Аршба лыхьӡ зысҳәо, убри сара саннарга, убри асмена аҟны лара лакәын иҟаз. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп амедицинатә усзуҩцәа. Саргьы хәыҷык иаасыласны сыҟан, убас ибзианы амаҵ руит, аџьабаа ду рбеит. Ичмазаҩхазгьы ҟалеит, аха ишԥасҳәари, абри аибашьраҟны апередовой ҳәа иҟоу убас, убарҭ арруаа ҳәа исыԥхьаӡоит сара амедицинатә усзуҩцәа. Ирыдсныҳәалар сҭахуп, игәыдскылоит рызегьы. Абзиара ҭаацәала игәырӷьо, зегь рыла игәырӷьо Анцәа иҟаиҵааит. Аминистр инаркны, амедсестра лҟынӡа. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳажәлар еиқәдырхеит, аџьабаа рбеит, аха рыхьӡгьы наӡаӡа иаанхоит. Ирыдысныҳәалоит аҳақьымцәа, аиаша шәасҳәоит, даара ибзиан еиқәдырхеит ҳауаажәлар, анапы бзиан ирырҭон, сара сыхәҭаахьала иҭабуп ҳәа расҳәоит, рџьабаақәа рацәан, Гәдоуҭа ишьҭан сҭацеи сыҷкәыни. Даара напы рырҭеит, аиаша басҳәоит, убырҭ убыс ала иаҳгеит, шәурҭ сгәыӷӡомызт. Дасаниа Мадина даара са сыхәҭаахь аныкла абри аӡӷаб иҭабуп идуӡӡан, абас еиқәырханы схәыҷқәа ахьысзаалышьҭыз ласҳәар сҭахуп. Я болела ковидом, они мне жизнь спасли, молодцы, особенно где здесь это инфекционная больница, очень главврач, все медсестры, все отличные, вообще медицина, спасибо. Ҳара иаабаз, аиаша шәасҳәоит, сгәы иалан сҭыҵны сцон санцоз, абарҭ рхаҿсахьа ҳамбаӡакәа. Иҭабуп ҳәа ҳазшәамҳәаӡакәа ҳҭыҵны ҳцон ҳәа раҳҳәеит. Зегьы рҿаԥхьа сықәла зықәлоу, ҳажәлар зегьы рҟынтәи, дара уа ус зуа рымацара акәым, зегьы ҳшьамхнышгылан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аҳақьым изанааҭ ауаатәыҩса рыԥсҭазаараҿы акырӡа зҵазкуа акы акәны иҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи еиҳагьы аҵакы ӷәӷәахеит. Аԥсны ари аҿкы чымазара анцәырҵ нахыс ҳтәыла амедицина аусзуҩцәа зегьы иарбан хырхарҭазаалакгьы русуреи рымчи зегьы азырхан уи иаҿагыланы ақәԥаразы. Ҳазҭагылоу аамҭазы акоронавирустә ҿкы аанкылоуп, уи рылҵшәоуп ҳаамҭазтәи афырхацәа, амедицина аусзуҩцәа. Дара рымшныҳәа аҽны зегьы иреиӷьу ҳамҭоуп рчымазаҩцәа рҟынтәи ажәа ҟәандақәа ахьраҳауа. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Рина Гәхааԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса рзы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа адунеи зегь аҿы ибзианы еилыркааит агәабзиара аҵакы, аҳақьымцәа рџьабаа. Макьана ҳмедицина аҩаӡара ашьҭыхразы иҟаҵатәу шырацәоугьы ҳҳақьымцәа аҳәаанырцәтәиқәа акала ишрыҵамхо агәра ганы дыҟоуп агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара иазгәеиҭеит апандемиа ҳшеиднакылаз иаҳнарҵаз шырацәоу. Уи аԥышәа анаҩстәи русура ашьақәыргылараан иалырго шырацәахо азгәеиҭеит иара ҳаиҿцәажәараҿы. Эдуард Валерьянович, в не самое простое время вам пришлось встать во главе медицинского ведомства. Долго думали, прежде чем принять это предложение, можно сказать, бросились на амбразуру? Нет, ну, меня пригласил президент Республики Абхазия Аслан Георгиевич Бжания. Мы пообщались, прошёл собеседование и приступил к работе. Какие выводы после пандемии? Чему нас научил ковид? Ковид, на самом деле, такое время мы попали, не каждый гражданин вообще за свою жизнь может столкнуться с пандемией. На наш период жизни, к сожалению, пришёл и такой период, когда мы жили в период, когда коронавирусная инфекция бушевала по всему миру и в режиме пандемии. И, к сожалению, Республика Абхазия не осталась в стороне от этой болезни, и она тоже присутствовала, эта болезнь, в Республике Абхазия. Вы сами за столько времени знаете, какие были сделаны неимоверные усилия для того, чтобы локализовать и потом в будущем справиться с этой тяжёлой болезнью, победить её. На сегодняшний день могу уверенно сказать, что подтверждённых случаев коронавирусной инфекции COVID-19 в республике нет. Последнего пациента мы выписали из Гудаутского ковидного госпиталя 4 июня 2022 года. Но этот факт не может не радовать. Вот ковид отступил, медики перешли на плановый режим работы. А наши врачи, как вы сказали, самоотверженно боролись, спасая жизни пациентов. Мы можем говорить, что ковид действительно отступил, эпидемия закончилась, ведь прогнозы всё-таки неутешительные, прогнозируют, что может быть новая вспышка осенью или Вот зимой. На самом деле держим руку на пульсе, учитывая то, что могут быть вспышки, локальные вспышки. Мы знаем, что вирус мутирует, мы знаем, как работал дельта-штамм, как он вёл себя, вернее, какая была контагиозность, какие были осложнения. Потом пришёл другой вид вируса, поэтому более мягкий, щадящий. Потом у нас в комплексе велась и вакцинация населения. Благодаря этим всем комплексным мерам мы смогли грамотно, я считаю, противодействовать этому коварному вирусу, хотя он очень, очень опасный и был, и остаётся. В любом случае мы в головном гудаутском госпитале по ковиду в отделении инфекционного блока, который расположен в верхнем корпусе, держим на резерве дополнительно боксы на случай выявления положительных результатов ПЦР-диагностики. У нас сформированы в резерве, находятся бригады, когда мы в условиях пандемии в авральном режиме фактически тогда, когда были пиковые нагрузки, формировали дополнительные отделения, открытие дополнительных отделений в Гудаутском ковидном госпитале. Эти все дежурные бригады, они находятся в резерве, списки сформированы. При необходимости мы можем вернуться к тому вопросу, когда наши коллеги также будут задействованы в решении тех задач, которые нам, тем вызовам, которые будут необходимы. На данном этапе больных нет. Как вы оцениваете ситуацию? Наши врачи справились? Наши врачи справились, наши врачи приняли на себя колоссальный удар нагрузок. Я попал в тот период, когда с июня месяца фактически уже пошёл пик заболеваемости, и нам приходилось уже в условиях реалий дополнительно открывать отделения, усиливать наши ковидные центры. Хотел бы выразить слова благодарности и поддержки президенту Республики Абхазия Аслану Георгиевичу Бжания. Мы в ежедневном формате, я лично докладывал ситуацию президенту о текущей ситуации эпидемиологической, о том, какая работа проводится. Докладывал руководителю координационного штаба, премьер-министру Александру Золотинсковичу Анквабу о текущей действующей ситуации. Это была большая скоординированная работа. Мы получали указания, которые необходимо было выполнять, и они выполнялись нашими коллегами, нашим медицинским сообществом. Да, в тот момент я уже руководил Министерством здравоохранения, и те задачи, которые мы считали, что они первоочередные, мы их воплощали. Вы знаете, что находиться просто в кабинете и решать административные вопросы на всех этапах, я посчитал, что это не совсем правильная тактика, поэтому я лично с моими коллегами выезжал во все, практически был неоднократно во всех ковидных центрах. Мы заходили туда, в красные зоны, смотрели, делали обходы, опрашивали наших граждан. Не только граждане Республики Абхазия лечились в наших ковидных центрах, и наши гости из Российской Федерации, которые по тем или иным причинам, находясь в Абхазии, заболели, они тоже получали лечение абсолютно бесплатное на территории Республики Абхазия. Поэтому мы проводили и консилиумы, мы проводили рабочие совещания на территории и Гудаутского ковидного госпиталя, и на территории инфекционной больницы с обходами, и в российском мобильном военном госпитале. Мы также с Абдул Магомедовичем общались и в ежедневном формате из российского военного госпиталя. Утром сводка в 8 утра и в 23 часа сводка мне лично приходила. Мы обсуждали все вопросы, которые необходимы были в плане взаимодействия и помощи. Также ездили и во все наши ЛПУ, где были развёрнуты на территории центральных районных больниц. Это и Очамчира, это и Ткварчал, это и Гагра. Все вопросы мы решали непосредственно на месте, непосредственно там, находясь в лечебных учреждениях. Это изнутри видно, какие сложности есть. Поэтому мы приняли такое решение, я лично принял такое решение, чтобы находиться именно там, где наиболее сложные были направления, для того, чтобы изнутри видеть эту ситуацию. Сегодня ковид отступил, но, к сожалению, другие болезни никто не отменял. Какие из показателей наиболее точно отражают состояние здравоохранения? И как вы можете оценить здравоохранение Абхазии? Вот смотрите, я вам так скажу, когда шёл уже ковид, да, страна, государство потратило более миллиарда рублей на борьбу с ковидом. И ещё, помимо того, что ковидом занимались, ковид это был первоочередное направление нашей борьбы. Но внутренние сложности, которые были, также никто же не отменял ни острую хирургическую патологию, ни аппендицит тоже, ни детские заболевания, ни какую-то кишечную инфекцию, соматические проблемы. Мы уделяли внимание и большим вопросам, которые возникали остро и в нековидных наших центрах. Делали ремонты, закупали оборудование, оснащали лаборатории, оснащали там, допустим, наши лечебные учреждения, да, новым оборудованием, покупали и ремонтировали то или иное оборудование, какое-то мы покупали новое, какое-то там, допустим, ремонтировали, такие как, ну, рентгеновское оборудование, которое стояло, допустим, не работало в Очамчирском районе, сделали, оцифровали рентген, отправили также второй рентген в ГАУ. На протяжении 8 лет в ГАУах не было рентгена, сейчас у них цифровой рентген. Это облегчает постановку диагноза тем или иным пациентам, когда есть и инструментальная диагностика, есть и лабораторная диагностика, и мы большое внимание уделяли и строительству дополнительных кислородных станций. Вот как вы и сказали, укрепление материально-технической базы — это один из факторов улучшения оказания медицинских услуг. Вот какая работа сейчас ведётся в этом направлении? Вот я вам так скажу. Вот у меня задача такая, чтобы наши граждане получали высококвалифицированную медицинскую помощь на территории Республики Абхазия. Да, это сделать на определённом этапе за 5 минут невозможно, и никто не говорит, что это будет сделано завтра. Но работа уже начата на протяжении года. Несмотря на то, что идёт ковид, мы уделяем большое внимание нашим сложным проблемам, которые надо решать. И руководство, президент, премьер-министр, все они знают, что нам нужно, я всегда об этом говорю, качество медицины. Передо мной поставлены такие задачи, и мы их будем воплощать. Вот недавно в республиканскую больницу были закуплены, начнём с того, что по инструментарию, да, они не обновлялись в таком объёме послевоенного времени. В послевоенное время работали теми инструментами, которые были до войны. Мы сейчас обновили инструменты на очень большую сумму. Мы в количественном плане их очень сильно обновили. И сейчас одна партия пришла инструментария. Какой бы ты ни был специалист, если у тебя не будет инструмента, которым надо оперировать, ты ничего не сможешь сделать. Поэтому мы и оснащаем наши лечебные учреждения. И сейчас второй вопрос: мы прорабатываем и занимаемся плотно вопросом подготовки профессионального и должного уровня наших специалистов. Хотим, чтобы они ездили в ведущие российские клиники, чтобы они проходили там стажировку на рабочих местах. И это весь блок, это комплекс вопросов. И сейчас вот мы получили первую партию инструментария, который вот в республиканскую больницу, и коагуляторы мы получили, и лампы мы получили, мы получили разного рода инструментарий. Это была первая партия. Это всё дорого стоит. Вторая партия, которая придёт для узких специалистов, таких как лор специалисты, таких как нейрохирурги, где нужны специальные инструменты для того, чтобы делать те или иные виды оперативного вмешательства. Эдуард Валерьянович, вас как министра, как врача не задевает, когда говорят: «Я поеду лечиться в Россию или за Ингур»? Такое часто бывает. Да, я очень много лет проработал в Российской Федерации, более 15 лет проработал, занимался острой травмой. Значит, я травматолог по специальности, вот, ДТП, падение с высоты, аварии, там очень теракты и так далее, вот эти все последствия мы оперировали, в частности, я. Я про что говорю? Мы можем здесь делать весь спектр оперативных вмешательств. Нам нужно определённое время для перехода на этот уровень. Нам нужны инструменты, нам нужны того или иного рода оборудование. Конечно, когда, ну, мы говорим, что мы можем это сделать здесь, а пациент говорит, что я хочу выехать в Российскую Федерацию, но есть вещи, когда мы можем это сделать здесь и сделать на достойном уровне, а человеку просто потому, что кто-то сказал или там хочется поехать в ту или иную клинику, ну, мы не отказываем практически никому, но наше здравоохранение же тоже должно работать здесь. Мы же не хуже кого-то можем оперировать. Очень чёткое понимание среди нашего медицинского сообщества. Мы неоднократно встречались с нашими главными врачами, я чётко задавал вопросы, ставил, в чём мы хуже кого-то? Что, мы не можем сделать того или иного вида оперативного вмешательства теми силами, которые у нас есть? Я знаю, что в республике действует программа обеспечения лекарственными препаратами и расходными материалами в лечебных учреждениях. Но зачастую наши жители жалуются на то, что им приходится всё-таки покупать. Да. Так ли это на самом деле? Такая проблема существует. Не во всех, но существует. Вот мы, скажем так, что когда мы работали по ковиду, я вас уверяю, вот те препараты, которые мы говорили по ковиду, по ковиду всё было бесплатно. Вот когда я говорю, всё было бесплатно, некоторые начинают говорить, вот там, допустим, вот этого препарата не было. Вот я хочу пояснить, что, допустим, кроворазжижающие препараты, такие как фраксипарин, там, клексан, и так далее, они очень тоже недешево стоят. Эти препараты выдавались бесплатно. Другие препараты, которые необходимы были для лечения того или вида патологии соматических заболеваний, мы тоже выдавали бесплатно. Если пациент попадал в ковидный госпиталь, ему что-то нужно было там, это всё было бесплатно. Да, были проблемы с дорогостоящими препаратами, такими как Актемра и Артляга, если вы про это. Их не только в Абхазии, их и в Российской Федерации, во всём мире был большой дефицит. Я очень много раз на эту тему говорил, но мы всё равно находили какие-то возможности, помогали им. Вот есть цифры, которые мы там потратили на это, и никто не смотрел на цену, надо было просто купить эти препараты. Я имею в виду не только вот эти препараты, а, например, медучреждения, поставить капельницу там. Второй вопрос. Есть блок вопросов, да, вот по ковиду, который я уже озвучил. Есть вот это направление, где есть сложность. Вот с этим вопросом, я вас уверяю, мы тоже плотно занимаемся. Но у нас есть определённые, да, сложности, когда те или иные, там, допустим, категории наших сотрудников там выписывают определённые препараты и хотят, чтобы родственники, если есть эти препараты в больницах, мы им выдаём. Есть вещи, с которыми мы, да, не смогли справиться на протяжении даже 30 лет. Придёт время, я надеюсь, когда наши граждане смогут получать полный спектр медицинских услуг бесплатно. Я думаю, мы для этого должны все усилия приложить и прилагаем. Но нам на это нужно определённо сделать этап и пройти. Если я вам сейчас скажу, что завтра на территории Республики Абхазия во всех лечебных учреждениях всё будет бесплатно, это не так. Ну, отойдём от злобы дня, как говорится. Давайте мы... Вы потомственный врач был? Нет, я не потомственный врач. Ну так, а как получилось, что вы вот решили связать свою жизнь с этой профессией? Ну, я закончил школу, я уже вот тут недавно говорил тоже, абхазскую среднюю школу в городе Очамчира имени С. П. Басария. Потом поступил в Московскую медицинскую академию, она тогда так называлась. Сейчас университет, а раньше он назывался Первый мед, мы его все так называли, Московская медицинская академия имени Сеченова. И вот я уже по специальности, тогда ещё застал субординатуру, шестой курс. Ну, выбрал специальность травматология. Это благодаря тому, что я во время Отечественной войны народа Абхазии, ну, когда работал в Гудаутском ковидном госпитале, меня перераспределили в отделение травматологии. Мне понравилась просто эта специальность, травматология. И я вот потом решил стать травматологом. И субординатура год, интернатура год, ординатура по травматологии, ортопедии, хирургии катастроф 2 года. Потом второе высшее образование, это Государственный университет управления, управление в социальной сфере, менеджмент организаций 3,5 года. Ну, не жалеете? Нет, ни секунды не жалею. Каждое третье воскресенье июня в нашей стране отмечают День медицинского работника. Пожелания вашим коллегам и всему медицинскому сообществу. Пользуясь случаем, хотел бы всех наших коллег поздравить с предстоящим праздником, Днём медицинского работника, пожелать им крепкого здоровья, благополучия, успехов. Вот то, о чём мы с вами говорили, чтобы у нас медицина была серьёзная, на достойном уровне, я думаю, всех это порадует, и все к этому стремимся. Один министр ничего не сделает. Это большая, комплексная такая работа, благодаря которой мы можем нашу медицину вывести вперёд. Эдуард Валерьянович, в вашем лице и всех медицинских работников мы поздравляем с этим праздником и желаем больших успехов в вашей работе. Спасибо большое. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәагьы азҿлымҳара аҳҭоит. Акыраамҭа еиҭакрада Донбасстәи ажәабжьқәа аԥыжәара рымоуп амассатә информациа ахархәагақәа рҿы. Европа аӡынразы иҵәахны ирымаз агаз ахархәара иалагеит уажәнатә, Урыстәыла уахь агаз анашьҭра иахьаҟәыҵыз инамаданы ауадаҩра рызцәырнагеит. Ас ишыҟоу ицалар, иааиуа ашықәсазы абылтәы ирымоу зынӡа инҵәар алшоит, идыруп уи иахылҿиаауа апроблемақәа. Убри аан, Украинатәи архәҭақәа Донецк иалахысуеит, еиҳарак ауаа рацәа ахьеиланхо иақәыршәаны ахқәа нарышьҭуеит. Еиду Америкатәи Аштатқәа Украина бџьарла иахьеиқәнаршәо иалнаршоит Москвеи Вашингтони реизыҟазаашьақәа аиҿагыларатә ҟазшьа аархәар ҳәа азгәеиҭеит Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Анатоли Антонов. Адипломат иазхьеирԥшит Урыстәыла асанкциақәа рыла ахәаҽра шрылымшаз еиԥш ари аус аҟынгьы аманшәалара шырмоуа. Уажәазы абри акәын, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәлырдыруеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.